Komandu F-FDTL ofisialmente gradua tan soldadu foun FALINTIL Forsa Defeza Timor-Leste, na'in 600 ne'ebé termina ona formasaun durante fulan haat. Serimónia graduasaun ba soldadu FALINTIL Forsa Defeza Timor-Leste na'in 600 ne'e realiza iha Sentru Instrusaun Komandante Nicolau Lobato Metinaro, Dili, tersa-feira, loron 7 fulan Fevereiru, tinan 2023. Xefe Estadu Maiór Jenerál F-FDTL, Tenente Jenerál Domingos Raul Falur Rate Laek iha nia diskursu dehan: Juramentu ne'e obrigasaun morál, prátika no dedikasaun tomak hodi serve ho espíritu servisu ba defeza, seguransa no dezenvolvimentu iha rai-laran. Instituisaun militár la'ós hanesan empregu baibain, maibé sai fatin ba dedikasaun iha moris tomak, hodi halo defeza ba instituisaun iha país ida-ne'e. Juramentu ne'e obrigasaun morál no prátika, hodi fó dedikasaun tomak, kontribui ho espíritu servisu ba seguransa no dezenvolvimentu iha rai-laran. Kamaradas militares feto no mane sira. Joven barak hanesan ita-boot sira ne'ebé mak sai nu'udar antesedente ba ita-nia instituisaun iha FALINTIL no FALINTIL Forsa Defeza de Timor-Leste. Ho konviksaun tomak no determinasaun wa'in, ne'ebé ekipadu ho de'it ideál pátria livre no independente. Luta ona ho espíritu boot, hodi sakrifika an ba ita-nia rain, hodi fó sira-nia vida tomak, atu ohin ita bele moris iha liberdade. Sira-nia ezemplu ba luta sai nu'udar motivu ba reflesaun no orgullu hodi serví F-FDTL. Instituisaun militár, Forsa Defeza ne'ebé ita-boot sira tama ona, la'ós hanesan empregu baibain. Maibé, sai hanesan dedikasaun iha ita-nia moris tomak, hodi halo defeza ba instituisaun sira iha país ida-ne'e. Halo solidariedade ho povu, sein hetan rekompensa boot ka rekoñesimentu. Ministru Defeza Filomeno de Jesus Paixão reafirma, tinan oin sei rekruta tan membru F-FDTL foun hamutuk na'in 400 resin, enkuantu ba espesialidade de'it husi lisensiatura. Ita iha tan rekrutamentu, mas ba rekrutamentu ba espesialidade, ne'e ba liuliu ba sira ne'ebé lisensiatura, bacharéis, ne'e ba depois aban-bainrua bele mai forma pesoál tékniku iha F-FDTL. Previzaun númeru hira maka? Iha ona la to'o 100, mas kuaze 100. Durante mandatu atuál Ministru Defeza, soldadu ne'ebé rekruta ba FALINTIL Forsa Defeza Timor-Leste hahú iha tinan 2021 to'o tinan 2022, hamutuk 1200. Reportajen Celeste de Jesus, Melania Conceição, Televizaun Timor Post.